Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel aku hari ini, Arif Kausar Channel. Kali ini aku akan makan mie pangsit dicampur kerupuk pangsit. Sebelum kita makan, kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Rasanya enak, bumbunya kental, pedas. Nih, bismillah. Tergantung kebiasaan. Nih yang enak. Jadi mayang. Salah. Mantap. Maaf, ada yang ngobrol. Bismillah. Assalamualaikum. Ini mie-nya mantap. Bismillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.